O Okirano o ia lea sa taitaiulu i le itupao ali i lea onga mawalunga o Kashmir e Christchurch New Zealand, ma o lea ua tofio se ampasa mo tupulanga talavau o le Pasifika. O lea li i o loo ngā lulu e whaatasi masui o le malo New Zealand, i le una ia leo tupulanga talavau o le Pasifika i le itutau wa onga. Mo le silafia o tua ao lea li ina soifua i Samoa nei. Peita aina malanga i New Zealand mo se lumana i manuia o le ainga whaapitoa lava i le whaaleleia wa onga le whanau. O lo iai fo i le fuafuanga le nei li i le malanga mai ai Samoa nei i se taimi o luma. O lo iai fo i lo na naunau ta inga i lana onga i le mata upu whaasai e nisi ma le whaapulukiki. Ina ia mawhai ai o na whaau wau pea lo na tula i mai e whai masao ai mai se fo i o le leo tupulanga talavau a le Pasifika i tutonu o whai ngā malo. Na ia whaamalo si au fo i so se tupulanga talavau na ia tau mawhai le mea ngatai le mawhai. E i umanui ai so se tau mawhai ngā o lo o mawhau i ai i le anga i luma. Iu tita antele a mo talafau.